be praised, you're worthy to be exalted, worthy to be lifted on high. Father, we will sing because you alone are worthy of it all. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All the angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb
tua le nei afiafi. Tu lai foi lava mal falo ia wa tato yaile mamalu le tua. Fata pena lo loto, fata pena lo wanganga. Tapu inga ile tua e fai le nganga mal fa maon. Haleluya. Ya velo leo fata va e fai ma fonga tau moli nei afiafi. Mo le atu le au fata lo fo so tatu ne tatu matua fa le nganga. Pa ia le fai ngaluenga I fe au langolango fa tua. Sengo to ina mo la tu fa tua. Ti akono ya lima te mai tai, mai se ola tu ainga. Te mama tina matua. Talavou, ia se yo o ai fa na witi ma pepe fou. Fa talo fa tu sofa man malo Yesu Keriso. E fa talo fa pitol ne ia fiafi o tatu matua fa le nganga. Ya mele mai sau pati vi ia ile tua. Ngona lava loto fa tai le tua ia ono ila ua wa vea matua ia tatou ia late fanga I tatou ile afionga le tua e fa mai o le sua susu ele suia lana upu e fa peona tatou tupu matua fa le nganga ia e mawalunga ile vi inga o le tua ia wala watu malanganga fa lo ne ia fiafi ia tu lai mai ta pena lo tangata e we titoi manatu I minute male ne yaso ia male tuana ia pe o Paulo fa ngalo te pataulai o fa le nganga I le tua ia sauni e te vivi ma e tapuai tu watu lo loto atoa e pe o le polo inga silisili na ia mai ia lo fa le tua o lo loto atoa o lo manatu atoa o lo malosi atoa I fa penauna e tu lo tangata I le tua o ia e silafia I tatou uma. Haleluya, saunia le au le pese fa feloa I le nganga pa ia o le atua le nei afiafi. Haleluya. Ua mato ia ilo mamalu Tatala ia ilo loto Fatumu mato ilo mana Ola tu mawilo wanganga Afio mayanganga paia Ua mato ya ilo mamalu Fatumu mato ilo mana Ola tu mawilo wanganga Haleluya. Ole vai ole ola Haleluya. Ele matelava E fama fana ma feso soani Ia pulela
mamalu. Yes, Lord. One team. Hallelujah. Kafelo ai lona kwa ia le ia fiafi. Oia ole nganga e taitai sauninga. Oia ole aore kalesia. Paukale lona mamalu le ia fiafi. Tato ustaia mafalo lona fio mai. Oia e taitai e tato. Oia e failoa mai finangalo le tamari le ia fiafi. Oia e mai e faunga e tato. Penau na tato vavaia tua ia teia. Hallelujah, fio mai oia nganga kwa ia le ia fiafi. E mana la faunga i lunga ia matou la we kalesia. Tai e tafeifo. Se yo se o pito i titi todo le nei fale. Matou la le mana le la faunga fo lunga ia matou. Pau le au fai pese vale la gina umiinga. La mo fa galuenga la tutula i lunga lo mamanu. Matou la au ia la faunga mamana lo matou tua. So soani mai oia nganga kwa ia lo matou vai le nei fiafi. Mai le malosi ai matou te vivi ai matapua ia toe. Au matou fai le tapua inga le ama ma le mingao. Le whaaloalo e te tau ai ate oe. Wa holo matou atua. O le tupu e te tau ai le miinga ma le whamanu ma le whane tanga. Matou tapua ai ate oe le nganga ma le whamaoni e walo fina ngalo le nei a fiafi. Le mana lo suafa Yesu matou te vau ia se nganga whala me lave le fiafi le nei. Matou te vau ia le vai o matou tino. Ai matou te o mai matou te vivi ma tapua ai ate oe. Wa oe le tua ma wailo matou malosi mo le ola. Oe le tua manuia. Pa manuia e le kare. Si tia la miinga. Paulo matou fatawa. Hallelujah. Yes, Lord, yes, Jesus. If I'm a fana mapeso asali. Ia pule la wafio. Ole vai ole ola. Ele no se lava. If I'm a fana mapeso asali. Ia pule la wafio. Hallelujah. Ole vai ola. Ole vai ole ola. Thank you, Jesus. Ele no se lava. Thank you, Holy Spirit. If I'm a fana mapeso asali. Ia pule la wafio. Ole vai ole ola. Ele no se lava. If I'm a fana mapeso asali. Ia pule la wafio. Hallelujah. Ole vai ole ola. Matou te vivi ma whawhetai o ele lea fiafi o matou o tua. Oe lava le tupu ma le ali o ali. E fōu mai ai tupu o le lano langi lo matou o tua. A fio mai o nganga pa ia se whau au le tapu a inga lau whanau le lea fiafi. Tu maua tu pelo vi inga i a te oe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sa au ni lau whawhitai le lea fiafi. Lava awane ngalo se me tas. Wanda me alofa. Amele lei na fai le tua ya te oe ma de neva yasu. La fai lau sava linga le neva yasu. E fa fetai le alofa ma le anga le lei o le tua. Anele ai le alofa le tua. Tatou te leo mai tatou te tapua i le afiafi le nei. Ta pena lo loto fa fetai le nei afiafi. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus.
Tayo lo fa tu no lo ma tu chama. Ba tayo mo fio ma ia
matolu fa boto matolu For matolu. your word that is Yo over our mato fa lives. fetaye ni ya filo matolu so. Fa fetaye sitaleni. Osianga ba o mato o no mafaya ti o mato. Yo mato fa fetaye ni ya filo mato. Fa fetaye o le. Fa fetaye o fa maoni o mato. Fa fetaye o loko tu no o mato tama. Leo mato o mai mato te sia tu le fa fetaye ma le inga ya tu ni yo. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sile fafetai le famanu Ia siti a keriso lo utupu Uangela ngangana e atalatala Leso sia male oa oafa manuianga Natua fafetai Deseiai Afio maya oi Safia mai Hallelujah. I'm going to tell you about yourself. Tell them about you now. God is good All the time all the time. God is good And the lady tour. Tiny Uma If I tell off for the water, it sound me that ye deceive in the tour in the Hallelujah. Find some silver moleli. I want to pull it for the tangata na ilo water. Na chede o shiva se tangata na che shiva ile tour. Amen. Hallelujah. Ben. Hallelujah. Nachozo pepese Ile ala fala tili tiliese Ona ona na fina ngalo Kaya maya la na pele Pele Amanolo uniloto Oye
Hallelujah. Thank you, Jesus. Saudi ya te whaane ne e no tua ele ne ia fia. Thank you, Lord. Oh, yes, Jesus.
e matauti Yahweh. Hallelujah. Glorify your name. Silly, silly love. I set us to Samawe. Hallelujah. Glorify your name. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. I said my words to live wide in yourself. Changa maringat angalo macho utu. O macho chuli maifatu ya oi. Macha we pa ia oi. E mamalu oi. E sili oi lo macho utu. Awa oi le tupu mali ali lo macho utu. E ifo uma ia I chuli vai o tupu umari ni la lo lang. O ngā ngana o lanu e ifo I ati oere ni iafi o mātou. Eo mātou. Pea e vi ia whaane ne e ina oere ni iafi. A wae ma madu lava oelo mātou atu. E ma tautia lava oelo mātou atu. O lea tua oe ana nafi o lea sosi o lava le whaava vaulo mātou. Le lava se tangata I tutusa ma oilo mātou atua. A wā o oe e pule au hao I mea umaro mātou atua. I o mātou tuture ne ia fiafi. Le ola e whā to ina lua sifulu ma le whā. Ma lafo la to pali ma ifo I ati oe. Tau e pa ia.
e pa ia lava oe lo mātou atua. Oe o lea tua atua. Tupu ma lea li o lo mātou atua. Ia fiafi lo mātou atua o mātou whape atu. La e oe lo mātou atua. Mātou te whaala e oe le afiafi le nei lo mātou atua. Wa oe te tau iei le vi inga ma le whaale tanga le ni ia fiafi lo mātou atua. Ia o mātou whaala e oe. Wow, oe o lea tua. Te tau iei le vi inga ma le whaale tanga le ni ia fiafi. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, Father. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Oh,
tua mamalu. Via oe le tua. Ole o le mana ma le malo simalawa. Awa matou vivi a te oe se tua te manatu mai lo e kalesia. E te manatu mai ai matou. E te langona ina o matou whainga vihinga. Awa matou te apua i a te oe. I le nganga malfa maoni le tua wa matou te iloa. E te mafuta mai ai matou whapenau na matou watu ai taulanga o vihinga i a te oe. Ao whapena peo na matou whaua wina te malama malua oe. Le whaunga mai a te oe lo matou atua. Le ana se i o matou pepe se ai ma tau tau atu lo sua whamamalu. O lo sua whalawale pa ia e sili sua whaumalawa. E le ai se tasi atu sama oe. E le ai lava se tasi atu sama oe lo matou atua. Ao le nei aso ma le nei whaboe moe. O tatu amata i peo na tatu wawa ai le atua. Ilana fasino manga o whapena o tatu iai lo mabalu i le nei a fiapi. Tu atu ai lo tangata ia te ia o matane manu tu natu. I mea matau tia ma meo lo ua walo ia mai. E lo te mamalu leo le tua. A wā lava al whasawari ino le kale sia le tua. Le mamalu leo lo anga i mai. E whapena au ni tatu whaftai ai mato e watu staulanga pati ia te ia o le tua lea. E tali mai o manaonga. O tatu manaonga. E whapena au ni tatu pia pea ia te ia. O tatu mana tua i pea o ia. I taimi uma o le tātou sāwaringa malwholaunga. I le nei a whiawhia o penauna e tūla i pēa, e mana tūnatu. I le upu mamalu o rano winga lo wai ai ma le atua. Whetalai le atua le mamalu e whetalai fo i le atua i me uma. Na te au mai e whasawali a i le kale sia le atua. Awa matano e te talo, e tātou wawa ai. Ia whatupuina le ola whatua tua o le kale sia. Ia whamalo sia le ola whatua tua o le kale sia. Ia wapena funi tatu te talo. E le ngato le nganga o le poto, ma le nganga o le loto matala. Le nganga o le atamai, le nganga o le matala. Ina ia wapena, o na mana tua pe le kale sia. O mea ia o lo wapena, o na mana o mia le sāwaringa le kale sia. Ma tatu wawa ai atu ia inisi mea o lo wapena, o na anga i mai. O whamanuianga ma mea whai malea, ma whaasino manga o le kale sia. Ina ia o tatu tutu mau pe lona ma malu ma lona ma tautia. Tatu te talo whatasi ai, nganga o le poto ma le nganga o le atamai, ai mai se le nganga o le whatua tua, ia whapena ano, tutu maua i pele kale sia. Tatu te talo whatasi na ia, whaneo atu lau te talo i le ia piapi, matau wala au tamai a te oe, ia whatu mawina pele ola whatua tua i te tonu o le ngā ruenga le nei, ia whatu mutupuina pele ola matau ola whatua tua, ia matau whamoe moe pe i a te oe, o matou whatautari atu i mea uma wa e walo ia mai. O mea ia nei whetalai a mai. E whapenao na matou savavali ai. Ai mai se ta maa. O le ngango le poto e whapenao. Whamea lofa ina ailo e kale sia. Ia whatu mawina ai matou ta maa. Na ia matou loa oe lava o le siri atu. E le ai seise atu sa ma oe. E te au mai a mea whatavali. Ma whangana ina ailo e kale sia. Ai mai se ta maa o fionga pa ia. Pea lau ngaina i aina whaunga mamana mai a te oe. Ia iai pele ngango le poto iai mātou le li e. Le ngango le atamai, le ngango le mori mawina. Ta mao oe lava o le tua. O le ou le mana o malava. Mātou te vi ia oe, mātou te vi ia i oe, haleluia. Mātou te whape atu. Whape tai sa mai. Mea wai fo ina mai lau wa kalesi. Whape via ina i pēa lau wa kalesi. Haleluia. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu, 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 oh Jehovah. Mamalu,
Tātou nei le mamaru o le tua. Whaafu tātou le mamaru o le tua. Wai lunga ia te tātou le mamaru o le tua. Le tātou te whawhitai e le tua le aka le leive la ka lofa ia te tātou. Me ua lama o tātou whaia i le mamaru o le tua. Teimi tātou tana loa ai, teimi pese ai. E watu o le mi inga i ai le mamaru o le tua. Le whawhitai le tua le mamaru. Le ua mātu talia e le lea pēta. Mātu te mi ia i o le lea pēta. Ono lola sofa mātu wole mātu wala awa te le. Amen. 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 Loia. Ia le re. A tautu a utala loa ala le suwai matala. O le vaenga tāua le tātou te fia ma tātou. O tasi le vaenga tāua te tono le e li ngaluenga le tua. O le suwai matala. Tātou fo i sia tala loa loa pe alua loa le pese pe siva ai tau loi meia ta whano loa. Mai sia pati la di e le tua. E ala whai atu a tātou tala lua i manuia o le tua. A mai sia le suwai o mea pati loa le tua ia. Telo teimi tātou te whape se lau tā la, sifu tā la. Lua se lau, lua sifu tā la. Ai te whatala loa ia te o le lei tūlana. Ma rei al whai me whasiri. Whasiri. A se lau tā la, ua le kōsuka la. A lua se lau whasfuka la. Naka kala koa ia me kāua e kia kāua le tua. Nana ala waiga kau kala ia ui le tua mani marosi whasili e kia. Le ola mani marosi whasili, leo ia le whamalo longa. Tasi kaini iara whaftai le tua. Ia le whapera asisi le aga suruai o le metu patino ane le tua. Ma rei a whai me whasili. A whasili le siau le tua whamalu e toi. Au te whi whamarosi se upu mane whioka le tua. Ili pe fa ipo suma lua. Ya sila ia lea suma leiva. Suma lua lo fa pe o lo le tiva. O lo fo le mawa. O ia me o mala. O te yai. Ma me o ma. Ma me o ma o ya e a o ina ia o. Ya o ma o la ma o fia ai. Ya fa la i mea. Ya o ke mea. Ana sa ua la le fai upu le wha mai. Sa se whapeke ba kiva. Mon maua. E ia le tua. O si kaka wale le ro. A le tua si le fia peka. A whamela si fuma le iwa. Ta ua la si fuma le mai. A o loa tua. E wha atua toa e ia. Ia tau tau mea i matiti vai o tau. E tusa man whau la i o lola vi ila ia ke riso riso. Aleluia. Lua sulu. Ia i le tua lo tatou. Lava tamari i mai whapau lava. Amen. E ta ua la, le whai o le surai mai, o le tua. Aku o whaparai, God provide. O le tua na te whātoto ina me tātu te matiti vai, o a me le atua whātoa e le tua. O si me, sangu whiwhia mona le, e mana malama le. O le me ka ua, o le kuparangi whapea, put God first. Pamo mua le tua. Naka kene kako. Naka iska wale umawaye. E me mua. My family first. Ya family first. Ya fa feo le tua hoa bea. E se yo ngame o le tua fa mua le tua. E le fa mua ka luko lua. Le fa mua ka lu fa hau. Fa mua le tua. E se ta ua lu fa mua le tua. O ngā hu la fa mua i le tua. Fa taia le tua. Me se na o ina fo yo le tua. No fai tātou. A ma sea ki ako, a le whaina surua i mofurala. Sit down. A wate pūrua sa. Lenga o whamarusi a se o awale mo kako. A le whaina surua i mofurala. Naka ka ua, no stai le whare tua. A o inga i tātou. Ka singa me ka ua. Me ka ua, ia whaina surua. O le me pa ia i lupa o le tua. Kako kula, wale me kako ke loa. O le meko ki o whaktai e le tua kasi ka ua ta. Le suaia ma waia se tu loa. E le ma whai o kako le. No o le mai aso o whaigaroa e kua e le kōrua. Kūlo kōrua, whamsega le kōrua ku ke usi.
Kau loa nge franku lo kolua me se kango ye. So kango ye ki fo ya. Au kan ni uma e le pa fa ko kango ye. Na ko me pa ya. Na lo hoina fa ma lo se ko. Faz fulwa. Na bisi si ba ya se wa sa mo fa si ngal kasi ba ya. Dei ko fa limba ba ya se sa wa kasi ba ya. Ala de. Ta ko ma. Ko ma ya so. Ko ma ya so ka ba umba fulwa ya. Lenga si ka fa ma ka to le ka u fulwa. O tu pela to. Pa ma mi me to ka ku ma ka. Vita, vita, ele malosi, aole anga, ole atua, ele vita, vita, pesema, ele vita, vita, ele malosi, aole anga, ole atua, ote mafaya, Telephone committee la tu lufu ma tu fa so ina tu e fa gel famiglia ma ti la tu famiglia fa ti akono la tu ngalu due la o ina o tablaga ma sulai o ye ye o ma famiglia la we kale sia mlia fa sia ga fo le fa ma tu te vi ya yo tabal le fa o lo lo so fo ma tu vole ma tu vol awa tele amen amen amen. Sauni lo loto ta pena lo tangata. Tatu famna tuina le ang le leima. Le taulanga le ta pena Yesu Keriso. Olona lava le so ifua no fo ina mai mo tatou. Ole na le lo le ang sala o faanga sala ina. Ona o lau sala ma lau sala. O fa pena na family ina lo na toto o tau wa mi tonu ina oe. Tau wa mi tonu ina ya. O tau wa tatou o fa na o le tu. Ono le taulanga ma le tongi ola na tapena Yesu Keriso I lungo le satau. I kalesia o le whaamanatu mo ema o ne fiafi a e tau au ina ia e whaapenana e vava ai wha lea nganga I ai ma e whaapenana e manatua pēi lau loto o le sauninga le nei o le mea na tapena Yesu Keriso. O lona lava soifua na ofo ina mai e lea ma le toto manu po le toto povimbu a o le soifua, o le ola, o le toto o Yesu Keriso,
na whaamalingina mo I tātou. Le whiawhiri nei ai tau aoina, o nei ta awhile si I tātou talia whatas. Ana le ai se whaamalingi no le toto. E le ai se tongi o la ino le angasa.
A fe mai o tātou sa o loto e ulu atu le mesilion pa ia. Ona o le toto o le whea ngainga fo. Ina o feta lai le tua e wha pena ona wha umatia ulumatua uma ai kupitu. Feta lai le tua i lona nu fasi le manu vali ai pau o fale a saule angelo le oti ona sopo lole o te whai loa ia te oe o mai lava i le afi le ne o le ata lea na vali mai le whenga inga tuai o le ata o le mea moni na whaatino o le soifua Iesu Keriso o le toto leo Iesu Keriso wa e mangalo o mangalo ai o le taualanga o le tongi ola wa tongi ola ai lau sala ma lau sala o i na whapena nei loa ai tātou le langi ona ua whaamamaina oe ua whaamamaina ona o le mana o le toto Iesu Keriso whai mai o le tamai ma moe le atua o le sa pele i lona loto a ua whapena na tuina mai e maliu tau le la au ua whaamatanga ona o lau sala ma lau sala lele ka le sia nia fiafi au e tau au ina au e te manatu o se mewa e masani ai ai tanga i ma e vava ai o le tino ma le toto Iesu Keriso o le soifua na ofo ina mai e le i whaia lona loto a ua whaia le mea fina ngalo ai lona tamai lele ka le sia i e langona i lau tangata o le lona soifua lea ua whapenana ia tāpena ma au maia mo i tātou te walau atu tātou tutu la i whaatasi whaamunemole o upu e masani ai le nei sauninga o au fo ina o maua mai le li i le mea na utu ina atu ia te utou o le lava pōna whaalata ina i le li o Iesu na ia tango ai le areto o ia whaafitai o na tofi ai lea ma whai atu ina tango ia ina ai o lo tino le nei wa tofi ma sui o autou i autou whaia le nei mea ma whaamana tunga ia te au wa ia whaapea fo i le ipu ina wa umona ai u whaapea atu o le ipu le nei o le whengainga fau le i lo toto i autou whaia le nei mea ma whaamana tunga ia te au ia sa uma tau te wheinu ai a wa o asa uma tau te ai le nei a reto ma wheinu le nei ipu tau te wha ai loa tu ai le maliu o le li se ia whio mai o ia o le nei ai se ai le nei a reto pe inu le ipu o le li i ma le wha le te tau e nofo sala o ia i le tino ma le toto o le li a Iesu se ifo le tangata ia te ia i le ai o ia i le nei a reto ma inu le nei ipu a wa o le ai ma inu wha le te tau o ai o ia ma inu i lona lava wha sala ina ua le wha utaita o ia i le tino o le li a me te le te talo atua i le oi le atua. Yesterday is gone, today is a new moment before God. He is here right now, right here. Tala noa ia te ia, wa mawai ana nafi, wa alunga malalo, o le toto leo Iesu Keriso tātou te mangalo ai. Whafou whamamalo tangata, suialo mawhau, i lo talia ai o le whatusa ma le tino Iesu Keriso le fiafiri nei. Oh yes, Jesus. Yes, Father God. Wa tau au ina e lau whanau. Lau soifua na ofo ina mai o lau tino lema lau toto. O le mātou te talo le tua o i mātou o lau whanau. E te silafia lo mātou tua nai ma lo mātou luma nai. E te silafia o mātou loto mo mātou tangata. O le mātou te talo le tua i lo mātou talia ai. O lau tino ma lau toto i le fiafiri nei. Whamama mai mātou, whafou mai, tae le ina whamaina i mātou le vaimanino le mana o le ngang pa ia. I lo mātou talia ai, o lau tino ma lau toto i le fiafiri nei. Whamanuia ma whamama, i lo mātou talia ai, o lau tino ma lau toto. O no, o Iesu tātou talia. A mai ana whai atu leo tau whaafitai i le atua. Whaafitai ta mai lau le lei. Whaafitai Iesu Keriso i lau soifua na ofo ina mai. Whaafitai le tau langa nei ta pena mai mātou.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Yoele tua whaftai tele. Whaftai lo malu. Whaftai lo soi kua whainama. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Le leile o le tua ifo ia le langi ma le langi bla loifo le nei lo lai. E tau tau e lo faiva. E tō tuli tuli vai uma. Ma tau tau le li. O ia lava o le tua soifua. Worthy is the Lamb. A wai ono me te tau ia te ia. Ono ngā luenga na ia whaia ia. Tong yo le ina o tangata. Wala ngā tawai. I le tangata. Na sao atu i le malo e whapapau. Ono me na taipena hina le ia sugeriso. He's worthy to be praised because he's the Lord of Lords. He's the Savior of all mankind. And we give you the hallelujah, the amen, and the praises are for you, oh God. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah.
O le whawhetai o le whamanu o lau viinga. Ole mātou pati lea lo mātou atua. A wai le ai sese ono mea ta tau iai. Wana oe lava le li o soifua. Le mātou wala au ia te oe. Whātu mawino mātou loto. Ne mātou walo lofa ia te oe. Sa wawali whaatasi malau o fiu. Ina ia whapea ono mātou whia lo finangalo. Tu whaatasi o au tu avis hau pati hevi eilo o tua le nei tuasi. E swafa tamale alo malenganga pa ia. Amen and amen. Turn around and shake some hands. You may be seated. Ja, og vi inga foi lava ile tua le nei vaenga o tatou sauninga. Ai la ngona hina le tua le maftanga o nei lolea. O lo wa tua e lo famanga le lei. O ia apa mai ate o ia tali mai ate o. O ia lo fa peona ia yo na a lo fa lunga ia ate. Amen. Mele mo le toile nga fa maloma le nga fa tai fa tuma wina le ola tapua i le ola vi tono le nga luenga ma le kalesia wa lo sa ile to ye tapua i le nga ma le fa maoni. Just reminding you that Jesus is around us. He's our living God. He's our good Savior. He's here for us. He's here just to be with us. And that is the heart of God. He's looking for those that are worship in spirit and in truth, because God is looking for those who worship like that. Amen. Au ela lo wanganga malufa maoni le tua. O la vi inga le molmoli atu yo na luma. O la taulanga le fa yatu ya te ia le ia fiaf. O ne foi vai ngale aso mole toile nga fa maloma le nga fa tai. Le tatu o foi nga loenga. Ele nga tsa sengo fa fia long lango moto fa tua to ina moto fa tua. Ai te nane sunga suite ta ele sunga miskopa mo tatu la la mo fa tua. Ya mato te fa ta yatu tatu nga loenga male kalesia. Ya ona tulanga pe ona yai
Ai mo le atu le nga whaftai le tātou au whainga luenga le ngā tai leo le te wina le tātou malu nei. A tau si sila mai ia lo anga le leile atu o lo fwai le malosi. E le ngata o le malosi. Ia o le mawhai fwai mata le ni e whapeona te ubina i le malu nei. E le ngata i nei. Ia o le tātou ofisa i o tau. Me le moli atu a le nganga whamaloma le nganga whaftai. I te a kono la ngā lulu e whamalo whaftai atu la o tau unanga lo whai nei. Te le mea o whapeona tau ngā lulu e mwhata pena ina. Ia, nā le whaftai atu lawa anga le leile atua. Ma toi whaatutumu meo whaonga wina o le tau loto ngā luenga ma le while ngalo le atua. E whaftai atu fo le tātou au tatalo i te leo taimi i tai au te itasi. Tātou intercessors, a maise tātou prayer warriors, mo le atu le ngā whamaloma le ngā whaftai. Leise mea mawhai au noma le tatalo tu nātu le atua. Amen. Amen. Ifo i te lo le tali mai o le atua be a tātou uofo i nātu tātou talo. Awa o le atua lava o le whafonga. Tatalo, ia mi ia le atua. Whaftai atu le neiva yaso. Tātou au whainga loenga le media team, e le ngā tailea le power team. Ia maise le tātou au whai bes. Te la mena whengai tātou ma le neiva yaso. Le ngata sa whengai tātou ma nisi fo i wa a mia le atua. Ia o nisi fo u whatasia ona o le anga le leo le atua. No winga ye to ese aye fa popo mai amen ese me le le atua. La iti la me to ese le atua. A le atua la le atua fa popo ame a. Ana nga fa mai le po le atua. O to saili malo le atua mo na mi to. Ona fa popo mai le me ya. Amen. E ala nga le fa popo e to. O nga ki le mamla me le me to no le le atua. Amen. Amen. Me le avisa pati le atua le ne. Amen. Fa pe o tangata foi lele te fero foi lele pe tau fa u fa popo ele fa popo le to fa u ya fa popo le to la fon fifia amen la ngo fu yo la nga pa yo le to lo le fa ma oni o fifia amen o mela ye fa popo atu ya ale mo fa la nga fa popo to no la o to fu yo lo fa ye nei le nga talo fa tino le te lo nga lu nga tato e kalesia ya lo fa pe on fa ye tato fu fu nga mo le nga iluma melem mo le tsoile nga fa maloma le nga fa tsai ona me o sa ni mo tato te wina tato malu nei fa malo fa tsai ale nga tele fa tsai ya lo sumai ya malo awai mai tato sa ni o i foi le te mata mai ya fa mo nu ya le tu ya tsai fa tsai tu foi lo mai mo mai vi ya le amen o me o mala vai se o me ai fa tu tele nai fi o tanga tele tu ma tapo e tanga tele tu o le tu ele mamao mai ya tsai mai si le atu lata le atu ia te ona o la upo elaf o lona winga e lata tele le atu tangata te tonu mo whamaoni o lo so i fuole tātou watua ia o nisi o nai folfolanga ia o le neu awhata
fisuia inga lele. Ma fisuia inga le vi ia pe ta uia se tasi. Ale vi inga le tua ine e whamanuina. O le mawhtanga le umiatu ma le sunga ia. Tamaswali iman faltua ia la. We would like just to say thank you. Tamaswali and la. Dear wife, she's very Tongan. Sometimes she does not understand our language. But we were able just to sit down and share the word of God with them. And then we learn about the grace of God and the hand of God upon their lives. And a miracle of God that brings them together. For many years, they were just looking for the truth. But finally, they find the real truth, and it's not about a church. It's about Jesus Christ. And then they decided to complain before God. And they decided to come and legally marry before the Lord. And so last Friday, we have a beautiful ceremony with the two families. And it was a wonderful time with them, where two cultures come together, two nations blending together. But only God can do that, because without Him, we can never have peace within our hearts and peace with each other. So La and Tamaswali, you're welcome to our family. This is your home, because our God is a good Father. He will look after you, He will take care of you, and He will make sure that you will be in good hands. And that is not the hand of man, but the hand of God, that far reaching down to our hearts and make a change that nobody can do, but only our Lord Jesus Christ can. So we welcome you and we thank you. Now you have your father here, Pastor Paulo, and also Sister Upu to be with you, encourage you with your new walk in God, and have the solid foundation of the love of God and faith in God. So, I mean, I was a party of Yale to tell you, name. Fala nei fiaf. Se fifia ngai lo loto. Ona o tato ma futa matato foi sauninga. Muso ita mafana o le kalesia. O le tato missionary le na tu e aveanga I Argentina. Alte mitonu la vol Covid. Wa fialo si missionale. E ai malo si lo sa vol Covid. Wa mna o ya lo vet. Le ai wa te wa mali ufasia mai ol Covid. Alo na winga tinga ina o la tu so e po fermela e tinga ina I oi. Asa o tu fo I Samoa. Ala so tonu alea e malo na visa e sang fa inusi. Fas o sol valele. Te le mana o te overstay of my nei. Asili alo o sol valele. Fa mai elo passport. Me o fela ye. O la ma tu falele o man re. Alo o so tonu tu fale mai lo passport. O te isi sui te o veatu. Misko paso me se pase se o tamale alo I Samoa. Awa ana le alu la solea. Tato te le toi vai I fōlinga au le leo missionary. O le ala ua toi fōi mai. O lo fai malo longa. O le sunga ia kalpani sa whapeona ia I savai o na tūlanga o sion tamā peta iane. Lua tau sanga taluaina mali o I sion tamā. A lo fai ngalohenga o ia to tono o whalitupe o Samoa Commercial Bank. O a lua nei tau sanga o ngalue ai. O laua vema ofisa sinia fo I se sitasi o vaenga I tono o whalitupe. O lona winga ele ngata na ngalue mole atu. A lo fai ngaluenga fo ia langolango ele ngata. O mea whaongaina ai lona soifo ngalue. A lona loto lavo le tūlanga wha missionary po leo langa talai. Te le nisi o a fo iyo. O au sa wha peona ia wha mau popoina. Ia wha peona alu tala inga. Na o mai fo ia tau nisi li poti o lato tala inga na alu. Ina matua o wha whiwhina I lava. Ia pita iane laile o malizaimil nei. E sau e no fo mau. Ona ele o yese me ono no fo mau I fo New Zealand. Te wanto e fo ia I Samoa mela iai. Ia ono o le missionario la single. Ia se va ngate o ese me ono no fo mau ai. Ona no fo mau ai la ia. Al me sa o ia te ona to e fo I Samoa. Ia e fa tai le atua. Amen. E tatou te le lo halo le atua. Wa ala le atua. Ele o ala tangata. Mai pe o mo lumo le langi fa penale ma mao o hala o tangata mai le atua pe va ma o sa ma sifo tato te le loa me tupu amen a o le atua
le atua fai vavenga o le atua na te whaia whelua inga e le ngata ina ia vi ia le atua a o mea manuia i le loto o tangata ma wha manuia ia teia fia la nia fiafi o fatu ia sauloa fatu a moe ne o tale ono le tai hao wan tau no mai mai fiti ia o mai nei ia lala o ta pena mai e mate to o lua le fatu a umi lola ula unga pa umala fa malos i wa uma ve nama le upo le atua ai ava pe upo la ia no la to lo le ta to lua al fianga o tama fa na o ta to ngaluenga ma le kalesia e la vala le ia lu o presio te o lo tu le lo mai o ai pe taiano le o to fa mai na o atu sa mo ia le la o ta to fe lo nei mo le la o ta to ma futa le nei fiafi ia ala mele avisa patevi ai le tu ia awanga i malta to au ai el tato au be se vole le o me ke le ko fa lo ngai let it rain ia sa o vai tu ya to ele ya o to be se la ya ele lo ele le yo le to wa le fa mo mo tale le fa mo mo al fa o ma le tu tato tu le mai fa ta pena lo let it rain
Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you for this place is permeating with the power of your holy presence. And in your presence is the fullness of joy. We thank you for the manifestation of your Holy Spirit. Thank you for the impartation of your Holy Spirit. Hallelujah, Father God. You are our God. You are the doorway of deliverance, Father God. We thank you for everything. Hallelujah. You are our portion, our pleasure, our everything. Hallelujah. As we come before the throne of your grace this evening, Father God, we feel your presence. Hallelujah. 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 Touch. Hallelujah. In our hearts this evening, Father God. It is not about who we are, but it is all about you, Father God. Because you created us in your image to worship you, to glorify you in everything that we have. Father God, we give back all the glory to you. Thank you for your people, Lord Jesus. As we come boldly confess that you are the only King that we worship, and we bow down and we worship to you, our God, our everything. Hallelujah. Eleai lava siasu etele iafio mayai. Ete afio mai lava yo mato loto. Ete faamanuia ya te imato. Hallelujah. Regardless of trials and tribulation we went through in this life, no matter what circumstances we are, hallelujah, how many problems we face in this world, but you, hallelujah, will never change from yesterday, today, and forever. Hallelujah. Your kingdom will never diminish, Father God. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia lava oe. Manava moi ole fiafi nei lo matou atua. Au ane I whai o matou loto. Whai ale meo e whina ngalo I le atua. O ai fo I o sau le fiafi nei lo matou tama. Masona loto le li I o ti ngā I se mena tupu nei vai aso. Ai mai se le li I o se mai lo matou tama. Matou te wala au iete oe. E le ai lava se tasi. Matou te mawhai e mea umawana o oe lava. E wha maua lalo I o matou loto matou wha peifu. You
God that we serve. E mawhai o na tali a te mātou. I mea umalava mātou te wala au te. Whamanuia I lau e kalesia nei e fiaf. Ai fo I se uso o siasi mai. Mātou talo lele I e whamanuia I te ia nei e fiaf. Ono o Yesu langat whanau o le tua. Amen. Amen. Hallelujah. Fata lofa I se tasia au. Yo au tafa. E vi ia le tua whaftai lava lau fai pese. Ia le tua. Hallelujah. Ia fo I vi inga I le tua. Hallelujah. Le o tau mata mai te au nei a fiaf. Si mai lo au pe a whai te fia I le tua nei a fiaf. Hallelujah. Vi ia le tua. Haftai la o tau talo. E ui lava ina lutia. Nisi taimi whamatala tu spa ia. Whamai e ui na tātou sāwa vali le vano le ata le oti. E le tai on tu ulafo ia I tātou. E le atua. Amene. Pe pa usto afe yo tafatafa. Pe fai mai se to fia ia te oe. A o le atua. Le maufa pe le ua le atua ia te oe ma. Amene. E iei la le afiafi nei vi ia le li. Ia nau fola atu le isi vaenga po o tala atu. E le tai po le tamā foi. O le kalesia. Ia se isi vaenga o lo ne tangata tutu atu awhai e se isi nei ele I loa lava. Ia atu ua lotu. Ia o aue sinko. Lata mai o au tafa. Hallelujah. E ia tangata e sinko le wha umi e le atua ona la ia le mea e mana o le atua. Awane I vawe whaia so a inga langa te ua whaala ve lave le mea na ona vae lua I lea o loa lofa ia te. Amen. Hallelujah. Tala le atua. Ai a whaia le taimia le atua ia. Ia o ai la e pule. Amen. E pule ala le atua. Amen. Sa oi le tala le sto ina sa vai. Whamai. A o e ala e uru. Ia le atua. Yo tau wa ai mai la sto tanga I mane fiafi fa talo fa tu ai so fa man malo Yesu Keriso. Ne fiafi. Wa ula po. Ona manuia le atua. Hallelujah. Ele ia le atua. God is good. All the time. Tele yo fa fita uli no ye leo langa. Au te fa fita ye le atua. O teste mani me. Hallelujah. Pau ale me na le fa mau laloa. Ma vava ai le atua. Awa le upo le atua le la tap noa ye le fiafi nei. We are glory carrier. We carry the glory of God everywhere we go. Amen. Awane ye fa tamala le me na. Langa tala na tu spa ia te oe ma. Amen. Na matalona e talia Yesu Keriso. Le wan watu alva enga lau. Pe ono fai atu nea fiafi. A fiatal noa tele atau e alo avanoa tu ai o. Ele ni mea fo inga le fai fa altino au mea fa lenga. Amen. Awalo alo atu umai lava I. Le mele fa mai le atua. O oe e te avea le mamalu le atua. O oe ma oe. Na fai lo lau fea ngainga. Ma le atua le amatanga I lau talio Yesu Keriso. Ia. O le ulua ia lofa na. Your first love. Na ia lofa I le atua. Whaatai e tau te talo. Awa ana le se noa tau talo. Ia te le tau tutu at fui whapene. O le lofa lava na o le atua. Ai a whai lava ile ia whea o le talo le stangata. Ia na e whai le iei. Hallelujah. Vi e le atua. So e lau tusi le la whai tau atu ele. Le sunga ia tatou whai tau tusi nei a fiafi. Ia le mua tupu. Ta upu e valu, o lono foi upu e valu. Ia maleiva. Hallelujah. O lātou tō sina mai amo, ua I loa fo I pito amo, I le mea pa ia, I luma o mea e wheta lai mai a ia. Ai le I loa, I fafo, o loo I ai ua o I ona po nei. Ua le I ai se mea I le atola au. Ua na o papa maa e lua, na tu ina I e mose I he perona. Ina ua sia le whenga I ngā lea lii, ma le whanau ngā Israelu. Ina ua lātu o mai le nuu ai kupito. Se whai tau I whala ma le e soto, tolu sifuru malwha, lua sifuru fitu, wha mole. Ona whetalai mai ai leo le lii I a mose. I e tusi nei upu, a wā ua sia le whenga I ngā maoe,
Atoa ma Israelu. E tusa ma ia lava upu. Amen. O le upu le fia whaamawhaina mo i tātou le fia whilnei. O le upu le covenant. Le whamai le tala tuspa ia i le mua tupu a lona fwoi upu e. Le mta upu na e valu o le fwoi upu eiva. Whamai le pita i lalo le whaitaunga. Ina ua o sia le whea ngainga. E Jehova ma le whanaunga Israelu. Ina ua la tau o mai le nuu o ai kupito. Na umaloa o na whetalai le atua ia Mose. Alui o i ai kupito e mai la unu. Whai lo ma le whea ngainga la lele i la le papa maa lea. E le imani mea na ave i tono le atola au le atua i indi taimi le na ave le atola au le atua. E to ina ma Solomona i o i le fale o le atua. O le malu le atua. Mataulia, e mawhai ona e fesiri whaapea. Ai se ame wa lai ona ona ave lea mea. A le afo i lea mea. A o a mea lei to tonu o lea mea. Ameni. Le atola au le atua. Whamaila le tala tuspa ia. Whamai, o le atola au o le Ark of the Covenant lea. They contain the law written on the 2 stone tablets. O ingala, like symbolize mo yai. O le God's presence with Israel. Ameni. O tātou la. A ewa aile mea lai tupu ia isala elu taimine. Hallelujah. Na e matamata le lei alea. Ma e fesili whapea. O le ale whea ngai ngā lea tua na whaima Israel. Wa iei istangata e whapea la toma. O le nu o le atua sa whea lua iei. Sa whea whioha iei le atua. Ai pe se ame wa lai on tupu whapea nei mea. Amene. Tātou umalawa ua. Tātou masani le tala. E lai titin tau sanga sa ave iei e tatau ona o iei i le vau. Na whata milu. Awa tele tau sanga ua ave iei ma. Whaapopo iei le atua ona ea. Tau mumu. Tele mea tupu. Tātou mawhau lea. O ie le eila ele na o Israel fo ile ie le mea lea. O le fo e tupu ia i tātou isi taimi. Ameni. A o le whea ngainga ia. O le whea ngainga e te titilo lele. E tele to inga whea ngainga. Whea ngainga na Israel la tau ia. Mane atua. E o mai la le taimi nei. O le wati a tātou o Israel. Le alawa tātou te titilo. Po le ale taimi. A o le a fo i le aso. E umai le mea le tātou te vavai ato. Al tala tuspa ia. Il matai o luas fulfa. Le tātou te masani e lava. Tasin nā tusi e sala o fia e whaitau. Whamai a tupu mea ia. O na ea le ilunga o tau udlua. Wala talea. Le a fio mai o Yesu. Amene. A fio mai la le tua le a launa ma la ue whai. Amene. Il taimi nei manua maua tama ia vanoa nei. Aena e toi mawhau le tua. I le lua whea ngainga sa whai ma Yesu taimina mua muai e. Talia Yesu ke risu. Taimina al mawhana whana ia whaapea lua whea ngainga. Tatou whea ngainga. Amene. E le mawhai o le whai atua o lea. Ia. Alaua e langona e oi. O lae ke in line ma le fionga le atua. Ona o lele leile lua mawhtanga ma le atua. Ma le whea ngainga lava la lea. Ameni. Ai tele voi vesili te vesili e whapea. Pe se ame o whapea ile nu o le atua. A o i, o le tau lai umanga i eiva ai e tangata. Amene. Amene. E tele la to inga whea ngainga. Tu ula Israel. A o isi la whea ngainga pe o whea ngainga o whai poiponga. Amene. Awa e matoa whaile leile whea ngainga lea. I luma o le atua, i lunga o le tuspa ia, o luma o mataitele, ma luma o le mea na e tauto ia i le atua. A whai a sa o le tangata nā mai e le atua, e langona e tangata le file e mua o le atua. Ma langona e oe le file e mua o le atua. Ma whai whaluainga, o lai matua mana ia. Aleluia. O na isea, o le whea ngainga le na whai, na e to atuli mai wala au atu luma o le atua, au mai le tangata sao. Amene. A whai foi la, e alu a whale tonu. E mo ia e whale tonu, ia iana i tamai mea e le te tere. A le whea ngainga ia. O la awa i loe le atua. A wai alana tupu mea wape nai wa o unungali. Aleluia. Ia. O lua.
Wai le mfaina o tumatau e tango loto le stangata a ole fea ngaingana na fai ele atu ai na ala foi na fatanga ele tu o mea na tupu ona ya se test ai lo faith test ai le faith o lo to lua tu lo lava fina ngalo le tu o nei afiafi I se tala e fai atu ai o isi la fea ngainga haleluya a wa fea ngaingana e mafai ona ye yaso e tatau ona fai ai fua le a inga lua le aso e fo isi fea ngainga isi haleluya o fea ngainga lana e mafaina tolo e mafaina va pe atu okay o le ala te failanga le wo ye isi mai fe se inga le va a inga na lua haleluya o le fea ngainga o e malo tu lo lava malo manava e tolo mea uma ele tolo le ai amen amen ai tango nei titilo va pena awa e tupu lo ngase fa molea longo winga wole mafai o e ona sa we fatau nu isi mea la wo umana fina ngalo le tua ya te fight on ministry le tua ai mai se ia mea la wo umana position ai o le tua te le fai amen o fenga nga umalana ta tau te titilo ye langa ole akle ole covenant le ta tau te mata ia I to tonu o fenga nga tuai ole mea na symbolize mai ia ina ole presence ole tua hallelujah lai mana ole tua ia Israel ia tau nofo pe ile presence le o au ia so uma ile mamalu le o au ia so uma amen mea na le fe tua you are glory carrier I am a glory carrier we carry the glory of God everywhere we go amen hallelujah hallelujah e o foi le mele tatou te ei tono fai ngaluenga ia e mai se foi ministry taitasi mai si ma mea tatou te o iei ma mea laua ave o te tonu foi o aonga le whanau hallelujah se fai lasa uta mai tala walanga e no o latu lo inei na o langona lava mea ia na tupu inei ele I whapea na o lefefia no o latu lai file mule le ilo loto. Hallelujah. And I know for sure. O le test la le mea le wa mai le tua ye te. Na usau mua faile si mea le wek. Na ua e ata mai nai te loa le mea le tupu. Hallelujah. Amen. Amen. Ele I whatangai le atua na mea whalina mea. Amen. Maybe le lope ia se taimi. But ele pat. O ulatu isa mo soli. Famel mato ai soli. O le ke la ala mai ele pe ke le ia le o fatu vai. Mani te fina ngalo. O le missionary le ise me moe le ise me ai e le ise me a fai mai ale tua lava sawi Alui. Na te iloa, there are people for reason and there are people for season. Wa umalo oi season I le mele na ele fai. But ole feta milo ai oi I le wilderness. Amen. Ia e loa lele. E te alu ese lo male mele. E no ova tu lole e te ol mela po kongia ko e ka kia lalo ia ke le la vai la nga. Amen. E nga fo le mele fa ya tu ala nga fa pe na te fa ve nga I mos fa fi tauli. Na e lolea, e lai titit whawhia tauli, ai te lele tua. Amen. E te lele mau le tua, na I lol tamai whawhia tauli, ana tate nofom tatou. O le sila tangata, wa nofom whate, le ale whawhia tauli. Ai le ma whau, I le whiangainga. Whiangainga na ia, ma le tua, tatou ma le tua. Amen. E se le mana ia ai, whaapea tatou intimacy relationship ma le tua. Tatou whiangainga ia so umalava. Hallelujah. Ona lai mana o le mena le mana o ile atua. Hallelujah. E mo I le tatou te nofo nei. Ai le fai ma tatou le langal nei. Hallelujah. We have hope in God. Yesu. Amen. Hallelujah. A salvo ila fio mai la Yesu. Hallelujah. Ia kanga ka o le wa fili le o le kuol kai mingi. Amen. Tata matal awa aku kupu me yo. Kau ke maka le leia tatou wati lai o yo Israel. Hallelujah.
Atu tupula mena. O taimi nei. Ia, alu loe alu eva aise se me fai. Alu eva aise wanganga mori le atua whamatala tuspa iala ia le Utah. Alu se I mai se nganga me le afi. Amen. A whaina whai le tatou whea ngainga ma le atua e loa lele e alofa le atua ia te oe. Alu fo ilai whai se mea whapena. E se I mai se stangata whapena e ave le atua. Amen. A o tā le taimia le atua. Te loi, e te tu tātou te lau tu te to atasiru mo le atua. Ma tali, lau nana whai le nei o langa, pēle lei, pēle ang. A whamai la le atua. Sorry. O la lau mea, sa whai sau. Sa e alu moni mai. So mai na I alu inga I. Amene. O ngā isea. E le o whai al tātou pito la au. You live for others. Amene. Aua te nofo na o oe. Aua tātou te nofo na o tātou mea na mai ele atua. Tātou atu e tā lai atu. Pe a e alatua I te mariu whasia mai ei o. E ana iloa lea. O le whina ngalo le atua. O le mariu le leila le na. E ke le hala mori mau le lei e whaile mea ngā. Amen. A e alatua e mariu. Whaavale mai se tūlou la vale. Whina ngalo le atua wa. So oes ta avale ala te aisa po la te onga. Ia eleise fai fe au lalo le lane ia latu fai se moni mau fa pe I lana ma moe ia o ka se le lei o le nei tama ese to anga ala sa la velta vale la sa ala wali se oti vi ia le atua haleluia o fe nganga ia tatou te vava ai to le mana o le atua ia te mana o le atua ia te ia mau fa pe ala u fe nganga ma ia e tali tonu by faith haleluia ia mato ai fato tu alo loto. O le lua whea ngainga male atu. E le vale lona taui. Hallelujah. Whai se au tala ona o leo te whai atu I le amatanga. Ne te el te iminero whai atu. E whaapea. We are glory carrier. Na o a onga mea onga missionary. Umale le onga ualu ave la kosi utel NUS. O le kosi le no ualu ave. Level 3 ale disability. E la vea ila ia vaenga o le tino. Whaafoma. O le mea na umana o te ale ave langa lewa impact mai e te au. Ia le mea lofa leo o le whaamalolonga. O lo ualu e whaile whaamalolonga. O lo ualu e whaile whaamalolonga. Atu lele tua. I really want to know. Pe whawhewhea. Ia isi tangata I o mai I ngau lima. Po a me tau ona whai ai. Ia mota whia ilo ha Thames whawhare ma. E amatai whola lea so mua o le matau wasenga. O le tangata le sa lecture le matau wasenga. O le pālangi sa whai aonga I o le University Australia Adelaide. Matau dia lao mel vaenga la. Nana tua I lunga o whai aonga amaka saolo. Ele peo ka kou kongo poku aonga. Ngai ke sila fia ia soia. E kau ke aku leo. Matale o tatou. Whaita talo. Amen. O la amata mai le matou whasenga ua e inga I konga. Iei fo inga I fiki. Iei fo inga I tū walu sa iei o le matou whasenga. O la tau. Ai si I lunga lo lima. Wale mawhai mai ai lo uanganga. Wa au leo te aluatu male. Hallelujah. O tangata whaolain. O leo tangata ia. O te leilo. Po wala tau taria Yesu keri. Pere ai. Ale avanoa tonu alea. Au ene o fefe. Hallelujah. Si ila I lunga lo lima o whatu le paring. Whamon mole. O nei sabo. E amata le lotu. E po lea petasi sin tatalo. E kau ke le amaka se loku. Okay. So you come. For me tell what to life fight. Te lo la mena drop me le tu e te ula sonu. Na lo al what to a file mo le scripta. Ya le la tatu a mata le scripta le o le Psalm 37 verse 4. Delight yourself in the Lord and he will give all the desires of our hearts. Nga uma fakulo. This is my desire. Fa pea ue le iloa ka kaya ia le pese. Ai pe pese mai wa siringa manga ngai ku leo le vai ngale ngai lo leo la mai kai sa mo yang mako wasenga. Me la otu. Ola pese ale steini la sa awatangi. O fa pea lo. Oh, thank you Lord. Rusala la wo feeling ale
O le ala wa amata se le matou vasenga. Ale wa amata ile mea lea. Ona aisea, o le tātou te atu mon mamalu o le ali. Umaloa, nana uma le tatalo o uma. Ai sau le whaia, o nganga sau awha mai nu malainga le I. Tusi runga lau papale ingo te ine le whaasolo uma tu awha apea. Tusi runga lau papa. O e whai lotu tae au, o e whai lotu le siaso, o e whai lotu le siaso. Te loa lal mea marie, o le aso ana. A mai loa ma le pepa pālangi whamai tusi mai loa la mea to te mana o I en mea na to te ni tinga I. Ia oisi e tusi e tu refills. E whai e me oisi. O ngō kanko se ki kala. Hallelujah. Whamai pālangi, somebody wrote down the guitar. And I was like, it's me. And why was... O whakula I e vai. E iei mai e ka kokeo e whai. Nganga o le nganga o e kam whai exercise wengane. But there's something inside o le mai. O te mai titi. E mga o mia e lea. Wake lea la mai mo keo e whai ele mako practical work lea. E iei la le grandson o le pale mia. Mata wo isi usenga nisias. E ua whaapea le no foi si mea. Nala vela ta vale ele. E fiu le fo mai fa sao tam fai. Mato wolo mato to. Ma le fo mai nisias fo mai. O mai eta to o fo mai. Fo mai te malo et. Alula oi. Ave lau guitar. Wa le ngai kan kusi mai la lo guitar. Ave lau guitar. Ma e alu mo. Ma ko aku lo fai lo mo le mele ma senka ko fai. Nganga ula kua kale pese. Kala le pese. Pe ala fai le fa la e vo ngali kongo le fa le. E ata mai ma so ok ma le si pese. Kusala. Maka udia le wa fai mo el fo mai. E ka ele ai ma se mingoi. Moi wa alu wa ku wa kangi ka mai ki. Hallelujah. Tangi au oso va pe. Wa matana. Wa makwa islu e lava pe no fo. O ingala ngo lo ingailo. Laku ale nga pa ia touch le lo tole. E va ila ye ele I ko suia. O sau lo fa ile mako review. Pa me tala paling. Awala te suia team. O I pe mo I pe. Pa pe so le vi ele li. Amen. So se me ata toto. We are glory carrier. We carry the glory of God. Hallelujah. Everywhere we go. Amen. Hallelujah. Ata to o mai vai la fale le tua. Come with a great expectation. Hallelujah. E te mawanga le mea. Hallelujah. Le glory leo lea tua. Hallelujah. Hallelujah. A e saula. E te tangi. E te langona. E te whaalongo atu I lau tino. Toi au le si o e la e alu le lang. Amen. Ona aisea. 99% o lau le lua mafutanga ma le atua le vai aso. Na olo sau al fale sa fa pipi le tasi. Hallelujah. A toa lo pasene la mana o le atua ia te oea. E avatu ai lau vi inga. O le mamalu na le atua la mana oi. A lu atu lungan mamalu. Ona sau le lalo. O le vi inga. Ona sau le lalo le mamatu. Amen. Hallelujah. Ia o mai lau savalinga nei vai tau. Hallelujah. E mawhai ana e fesili mai whapea. Whai fona e fesili a oia ia te oe. Le atua e wha maua lalo loto. Mo whape atu ia te oe. O le taimi, o le tele o taimi. E ngalo ia te aulo mamadu. A u pisi ale vai aso atua. Le whai taua lau tusi. Aleluia. E maua I fo ia. E le whape ana au. E maua I fo ia. O isi la taimi. Ta te wha maua lalo atu I le atua. Ai ana whape la ta lata mai se. Ia. Ang whape la ta te wha ai atu I lae. Manu e. Ia wa kaul pe o loka kamabolo ki ngai se me ngale ia ai o tatou e tatou on tatou fa ala talata le mamalu le atua. Hallelujah. O nei vai tau tele me o fa ala la ma fa ila mai te apolo e tau ma fa ye fao e se le mamalu le atua na ia te oe ma a e nofo ma tatou nofo le mamalu le atua tatou te langona lava o lo o iai le atua le mene. Amen. Amen. Le kalesia nei a fiafi. Se va malosi a te oe. E lei lava seisi. E mawhai on tatou maua le mea lea. O na o le atua. Na o le atua soifua. Aso mua na o amatai na o latulo. Amatai o le.
le fale tupele te whainga luenga, se tulo. Ia ai whamailoa lau assistant manager i te au. Tā ho tā lunch, ma olo. O le taimi no u ma whaafsanga i matangata lea. O te vaai e tu e le winga popole nai lona loto. O te vaai e tu pei o lai e se mea te le lava lai tua. Ai o le atmosphere fo i o le whale ainga le sa mai e. O whalongo ina lava, o tēne leo, la e whelua i ma le ko inga kanka fo inga le, fufulu lele po le alta unga wasa mo. O le asona, o te ia whai mai e teo. O e tau i loa mai se o whaku i e ke mai. Makau di o le whaka kasira ua so kanka uma e fau e, a o le mea ne te al mea le, ma ke o whaku e ke mai. Whamai, whawhenga i loa. I can see, whaever you're falling, e mua pe, ngai se mea ngai, ngalo ia oe fo ilele. O le asona, ma tau rea le mwhaina o whaia se whaamalo longa i tonu, ono taim whainga luenga. O le si fo i mea na tātou ia whainga luenga, e kaunga onai o e lau, le ia lau taimi ma e submit la lole. O tangoloa e lau taimi ma lolo, ina i le asoa lea, o whatu, a tālo 5 after work. Ea nga e alule whaakari me o le whale o le whaise au le lau wala au tie. Pe mo sewa noa le whale tua e lifo e tatou. O le aso ana, ma whai e le, nga kiliva e le, whaasa o loto i steine lea. O le tangata pito i sili la nana manuia le taimi nei tonu o le. Whai le whale o loa, whai langa pisi ngisi ngā whale ainga. Ia, ua manguia lang whangak, ua maua umati kria lang whangak. O saulo lea solva ia sole wa ai au tele i sauni te sau. Pa mai whawhetai o whawhkai lea kua. Mai ese le leo lea tu. Ai le lotu ia tato, ese le lotu lei. Pa mai wa ese alo na ngona ne vaitau. Ona i sea, nata mai teimi sa e sa o iei o. E le whapeo hau. It is not about who I am. It is all about God. Hallelujah. Hallelujah. It's a grace of God. O le grace le mana o mia e tātou. Tātou te watu e. Whaali e tui tangata. Le matau tia o le atua le iati oe. Ma e te whewheloa atalo te apolo. Amene. Tai milana ta alo te apolo e te oe langa laua ia. Wa iei le tama ia vanoa nei tono lo loto. Ilo e mawhai e ona oso mai fo ilele tau mawhai e mimilo le mea. Ia ma e latu ia. Ia ma ele o toa ia le manu le atua. Amen. Le tātou te tala noa, i le whenga ngā tātou, na whai ma le atua teimi whato a tātou whaolai nai. O le whenga ngā lana, lai mana o le atua, whaau au pēa, ma whaau au pēa. Se ia ho o le aso te fio, e fio mai ei le atua. O le tātou ata whaatai ta ia nei vaitau, o Israel. Whai am tātou ti tilo ia Israel. Po le hali mea lai tupu. E avatu fo ia le atua ia te oe. Le tangata e te alu e tau i le mea na. Amen. E pe ona whai atu. You live for others. E le ma whai ona e nofo ma oe le mea na. E alu e tau atu le atua na isi tangata. Hallelujah. Te lotu lai sa longa ne vai tau. Tanga lewa uman whai lau wha mawai ngai o is whaiwhi au le sa latu. Ia le fo lau o te ngalue lalo i o tatou. Lotu pala ni lai sa moa. Ia o se fiafianga fo lele ia te au ma se male mo tali tonu e fo lo loto. Ia wa vai o latu lo ia ai fa metala ia lewa e saua. Ia e te toe alu e fa tatua evangelist. O va pe o sole ia vi ia le tu. O me umale fata vale tatou le tu. Ia e lo. Au e te to mumu pe au te tatou talo le tu. E ia me le ia mai le tu ia te tatou. E fai fon fa ui tātou i mea whaingata. A oi nai tuat. E umaloa whaingta ampua puangana. Ia. Na e sapo aloa leo manuia o lea tua. A e waaila ia e manuia. Wha mai tangata au oi. O ke le i expecting ai whea rua i se full ranger. Ke lo Samoa. Ko ke whea ai umaka kai full ranger. Sau wale sia uo palangi ngā wha mai. Le sia sa wha mai. I can't believe. It's very expensive. Amatawi oi i Sydney. Sole. Mau tele whio ai ta vale fa pe tang ta tele. Ale o sau nei Samoa. Oka.
Mana ia ta vale fea i Samoa. Hallelujah. Ona lea, le lei o le atua. Amen. A fai wa tatono le lei le atua, ame te le alanga mai, hallelujah. Ia le atua. Ia o te iloas whamalosi na mo oe nei a fiafi. Au te tali tonu ilo ulotu. O nai a te oe le ki. Nai fo ia te oe le tatala. A e ala winga mea e le whatangaina e le atua ilo ulotu mo lo ulotu. Ia e tingaina i tātou. Hallelujah. A e tangoe alau le atua. E whaamua mua i mea uma. Te vai po le alo pisi mo lau tingaina. E saua le atua ilo na taimi. A e le ai fo i se aso e le i saua i le atua e talilo manao. Po le ale umi e te whaatali e. E saua le atua. Langa e alofa le atua. Te whaamaoni fo i le atua. Hallelujah. Fo i le vi inga i le atua nei a fiafia. Mai sau pati e vi e le atua. Hallelujah. Whaamanuia le atua. Ia te oe nei a fiafia. Hallelujah. Whaaftaita maa nei a fiafia o matau iei o luma. Lau le lei ma lau whaamaoni. Ese ma lau le lei. Mea umalava le atua e au maia ia te mātou te whaia. Ia fo i e lava le vi inga ia te oe ai le o tangata. Wa mea uma wa e au maia le li ia te mātou. Whaafetai lava tama. Tai foi la upul nea fiafi. Vi ia ai oe le atua. O Isu. Hallelujah. Ia le li. Just want to fantasy out of spatili energy. Whalongo la vea il nei tuas. O le whea ngai ngai whai il tangata ma le tu. O puia le tua e nau iai. Le ngata ina ia whataua ina le mawhtanga ma le tangata. A ia whamautu ina le mawhtanga le ma le tangata. A wala whengainga le whaia le tua. E osi le whengainga. Le winga le singa le whengainga le waha ma le tua. Ina ia ele mawhitanga wawa nata le ma le tua. Ina wa whapeona whailoe le tua ia Yeremia. Whapea mai o te fo ina atu ia te lātou le loto e tasi. Nau le tua ia tasi tangata mai ia. Wa ite me mawal tangata ma le atua. E nau wai le atua le tangata ina ia la talata mai tasi a te ia. Le ngata ina ia le loto e tasi ma le ala e tasi. Na ia la tau mana tu natua ia te au yaso malawa. Ia le le iai i la tau. E le se me le il tangata se vangana le atua. Ai fai pe tātou te mana tu nati o tātou wala. Feng taon tātou mamlama le mela e whina ngalo i le tō mele lei. Ma mea manui ele tangata. Pa pēra lo upo le atua. O te o sia fo le whenga inga whāwau mai lātou. O te le liu e sei lava ia te lātou. A o te angale atu ia te lātou. O tu ina atu fo i matau ia te i o lātou lotu. Nei a lātou le liu e sei ia te. O le ngau wale o le atua. Ia ele lua mawhitanga mai. E le mawhaina lua se le atua ma le whenga inga wai au si e le wā mal tangata. A walo nau te inga lena i whapea toi tu se eskeru. Whamai o te tu ua le tangata le loto e fou. A wale loto fou lea. E mawhai e ona e loma e mamalama i le atua. Ai wawai le eskeru o tos fuma le ono. O lo manino na i le whetalainga le atua. Whamai le ua le atua i on tangata. Whamai, ona au sauina lea o tau le vai manino. Ona mamai lea o tau.
O te wha mai na fui o tau lo o tau leanga uma. Ma o tau tu pua uma. O le whenga le whai le tua, ina ia wha mamala tangata, ina ia mwhai on tau so ta ia tumaia. Man tō fwoi o le whenga, o lau tau tonga, o lau ioenga, o lau polomisi, o lau folfolanga. O le mele ta o le tau tonga, po le whenga e whai. Ai whai le whenga, o lau folfolanga, o lau polomisi, o lau ioe, mo lau tangata ato e tu iai. O tu ato mai iai le tua lona tua mo le tangata. Ai whamai le mawhai le tangata. La ngai whai ale me loto i le tangata. Amen? Whapea ngā fwoi ngi vaenga le aso. E whai ale me mawhau i loko i le tangata. Ai whamai, e le mawhai la unga kako maua le me whina ngā reile tua. Se vanga nāla ua le wheliua ina masuia le loto lea. E nau le tua na te whai. Le me foi le te le na mamau tangata ma le tua. Lang foi le ngai whai ale me langona e tangata ma le me le mawhau tangata. E le mawhai na sui le tangata lon tangata. Se vanga nā le tua e mawhena tua. E ula mana mai le tua e whaileo si ngā whenga inga. Alo ia me loto whaitali e tu atu i ate oi. E te whiriwhiri ai. Pe e ke whai ale me whila ngalo i le tua. Pe whai a kio. Whai ai oi. Amen. God will never force us. He has given us a spirit in us and a free will to choose. So God, with all his might, he can never change your heart unless you allow him to do so. Amen. Es el manga yo me ale tu ele fa marosia. E fai mai ai lo loko mania. Fai mai lo loko faitalia. E fai mai lo loko o kakal o tatala tu ya tia. Le lan fa pelang tala ya esker. Mai ele ngatala o te sau wina ila tu le vai maneno. E fa melata o te vatu fo ia te ila tu le loto fo. Ele ngatala loto fo. Au te tu i tu tonu ia te ila tu le nganga fo. O te avesele loto maa aie o tu tino. Mo wa vatu ia te o tu le loto ana. O te tu ina atu lo wanganga i tonu ia te o tu. Tu se savali ai ia utula fono. Tu te ana i fo ia ufama sinonga. Ma o tu whaia lava. Whamai lenga ke avesele loko maa ale. Amen? Amen? Ese maa ia mo se kalesia ele maa alo tu tangata. Amen? Whawhinga i loe maa alo ko ngaka ki loe maka ngaka. Amen? Amen? I pe kau ai maa mai maka ngaka isi ka ia amen? Ai whamai la, o te avesele mena nga. Lang fo lenga leng tatu wola mai amale te o manga leo wa fausia ai o tatu tangata. Ai whamai lo tala le tua. O ke ngofo lam ave esele loto maa ale. Ai tu ele loto fo. Amen? Amen? So se mea fo e manga ia. E alanga le manga ia leo langa kangaka. Langa leo fo nga winga leli. Ai hao nga whaafou manatu tangata. O ngā liali mai leo tangata fo le titono. E whai e fo linga ia Yesu kewi. So amen? Amen? Le ala whamai leo. E le ngā te le ngā i titono ia te oto. Ai sava vali ai au tula fono. E mo mianga ko uska ile upo le atua. O e mo mianga ko wola ele le upo le atua. O ngol fe ngai ngale wo fai ma le atua. O le fai ngai fa va. Le ngaka e ese loko ma. Ai mai ma le nganga fo ya tatu. Amen. Me langa e fe lo lua ia. E fo wa me o mala wa. Amen. O la wa va ia tu me fo e fa le ton. A te va va ia tu. O ngolo wa ia la wa ai wa ese mai la wa ai. Ma le to telo tanga tala tu telo tu me. O nga whamailia o tala Yesu. Amen? Amen? Whamailia o kala Yesu. A whaitu te alofa mai atea. E kala le. Leo tala la le Yesu. Le la ufa kufela tala le Yesu. Ya oe le te. Whamailia tala Yesu. A whaitu te alofa mai atea. Ia tau tau si au tulafon. O atu lafon. O upo le whenga lea. O le aso lena e whanau whawina i tono la ingo le tua. O ina whaiere lua whenga ma le tua. A e whapea tua i ate ia. E o fwoi natu lo uola i ate ai. Te tala atu lo loto i ate ai. A whio mai a oi i tono lo loto. O te whatanga ina oi. E ave maali i ma whaola lo uolanga. Amen. O upu i o le whenga lea. Whamaila le tala le ni o Yesu. A whaila tau te alofa mai ata. Ia o tau tau si upo le whenga lea. Pola utu la fono lea. Langa whamai aia, whamai. Awa a whai o te alua tu tama. O na whoa i mai le ia te oto. O le tasi so soane. Ina ia tu maupea o ia te oto. E whaavavau.
Matau dia na fola whenga inga toi. O le asuia le loto maa. Ala mai le nganga fau e sui le nganga. Amen. Le la wa yai. Ai fa melo la whenga inga fau. Le whenga inga la valea. Mantua le whenga inga o le polomisi. A covenant is a promise. And it's a pledge. And also it's a vow. O la folanga lea. Te ustai ai mea fingalo ile tua ia toi. Amen. E ke le ka hola se mea isa. You have the word of God with you. This is his instruction. This is his book. This is where we know him. This is where we know what he wants of us and expected of us. For maila ia, o ia le nganga o le upumoni, ile mawhai lau langi o na tali o ia. Le utalo no sao mai ia te o ele o se whenga ingo maletu. Mai ile mawhai lau langi na ilo o ia. Awa, o lewa ai o ia. A o oto, wo oto ilo o ia. A wai tu maupe o ia te oto. E fo o ia to tonu ia te oto. Le whenga inga le na whai mai le whenga inga toi lawe. Lawe ese le loto maa. A tu le nganga fo. A le o ia le nganga o le atua i tonu ia te. E le mamala mai tangata. A oe lea. Ue whalainga. Ue la ngona ina le moni o upo le atua ia te ai. Famai tala le lio Yesu Keriso mtako suma lima tusiane. Afai to te tu mau ia te. Ma tu maua upu ia te oto. So o se mea to te ole mai ai. O te whai alawa. E leo se upu o whai aku. Leo se upu le kalesia. E leo se upu o se perfecta po se upu o se whai evangelia. O upu o le li o Yesu Keriso. Famai tala Yesu. Afai. To te tu mau ia te. If you abide in me and you abide in my words, abide means to live with, to be together with, and to stay with. That's abide. O le tu mau, e te nofo fatasi, e te lua mau fatasi, e te lua whawhemea fatasi. That's what God wants of us. Lenga ka I kako whawhemea fakasi, ai kako ngofo fakasi, ma kako wola fakasi mai, kako kei loa ile le leo le atua. Le mo fainga ilo se leleo se si pe fa pe e ngofo mai Amerika e ngofo ko ngengi usi. Amen. Fa ko ai loa pe alu mau fakas. O le me akai, o le me ikai, o le me ria ava mai. Amen. Aisia o nga wolu mau fakas. O forfolanga le dio Yesu ke visonga ngo I kako mo fakas. Inga ya kako mo wala manguia mal fie o elo tara. A ngoma le dio Yesu ke viso. Ele mawhai o ngai ho ele fia mal sa konga ngai ka pe ngai nga mo kako amen ole ele nga fola nga ki fa ka inga fo ya o ame wo ye fola ye ki oi nga ki fa ka inga ya la lo te tonu mo lo fa tu ya te amen ave sa pa te vi ele tua e tula e male nei ba nga la fia Toi fa fo ilo vi inga malau fa tai le tua. Mai pe sa tu ya tea. E te tau ya tea vi inga wa o ya la be ona me te tau ya. O puna e fa long o ya le nei tuas. E mai la fionga le tua. E le ngata nei fa poto nei o ya o nei o e fa ton tonu nei o. A wai le ma faile tangata. Ona fili. Tau ya tea le vi inga. It's a time to live in Foi le yelo nga fa tai le tua. E mai te mea uma o te abasu. It's a time to live in It's a time to It's a time to live in Ya tea. It's a time to live in
to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Mangalo ya tia. A foi o le taus. O manatu mama. Ma fa ngalo le ta fengai. Al nei tuas. Te fa beatu la o fio. Lo tangata le mo oi. Nau pelo loto. E fa wau le ta fengai. A wau fa ye le li o Yesu Keriso. Le lenga moa malau fio e ala le toto pa ia o lo walo pele na fa malingina moa fa tailo fa mangalonga fa tailo talieina wa a wa vea uma se tasio lau fa na ito tono lo ainga fa tailo fa tanga ona o Yesu o la upati le fa fitai ya te oile ne ya gas o fa beati ya te oile e te taulava ya te oile ni inga e te tau ya te le inga e mai ya te mea uma o mea uma o te abatu e te tau ya te le inga. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy. You are worthy of it all. For from you are all things. To you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. For from you are all things. For from you are all things. To you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. tau pati le ya te oi awa o le tua lele o le tua lofa o le tua famangalo le tua famaoni fa fitai le loto fou e faia mo i mātou fa fitai le nganga lo mātou li e wai tu unga ia i mātou
Le nganga pa ia le loa le laulangi ma malama ia le laulangi. Au mātou loa. Wa lo ia o nganga pa ia te tonu ia I mātou. O lo ia fo e lunga ia I mātou. Fa fitailo mātou o tua e ala le meano fasidi o le nganga pa ia le o le nganga pa ia. E mawhai ai o le mātou. Whaia me ma whaia whelua inga. E ala le mana o nganga pa ia le mātou wala au ia te olo mātou o tua. Anga le leilo mātou i ngā luenga le leiva yasu. Wa au muri au la o fio vanga te tas o e ngā lulua e fa muri a inga lo mātou o tua mātou whanau lo mātou o tua ia lo au alofa fa leo ngā ina lo mātou li e le ngā luenga le fili al mātou talo sauina mea uma le toto o e keriso a wa le toto le whenga inga lea pe ana mātou whalongo iai o uma ne o sia lungo le sa tau o mātou talo tātou ma oele nei tuasu na ia matamea fa wau se fa uina ia toi foi lava ia te olo lava vi inga lo mātou wa tua le mātou talo la o fio ia tu mau tu lava lo lava vi inga wa te tau ia te olo mātou wa tua lele o lava le tu le tama le tua le alo le tua le ngangasa ai a langa fatasi le fangau le tua amen ia si mai lo alfa maulunga lava tasi lua tolu sulapi le glory so fai tasi level tangata wana mana malama o mana tua lana whenga inga lumo le tua 1, 2, 3 to God be the glory yeah turn around and shake some hands tangolo maltato no foanga ya tulo tua may God bless you all awani ngalo lo yelta to San Luis malco lai sano patana patana mai mo Hallelujah, hallelujah. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. It's a time to be God. It's a time to be God. It's a